Nyob zoo tsoom phooj ywg suav dlawg, kws tuaj nyob YouTube hab Facebook. Hnub no kuv rov qaab tuaj txug hov ntawm no, kuv rov qaab tuaj has txug hov ntawm txuj kev hlub kws Vaajtswv pub pab ob, los yog lug hov ntawm ib lub npe hu ua tas nyob los hlub tuag los ncu. Txuj kev hlub kev ncu hov ntawm peb noob neej yeej muaj lug hov ntawm txhua txhua leej txhua tug. Tsis yog kuv txhaj le muaj xwb los yog lwm tus txhaj muaj xwb, tab sis everyone yuav tsum muaj kev hlub hab kev ncu. Zaaj kws kuv yuav coj lug tham hnub no yog yuav has txug txuj kev ntsoj kev ntsuag, txuj kev hlub hab txuj kev ncu kws peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas hov ntawm no. Peb ua ntsoj ua ntsuag, peb ua ntsuag nam ntsuag txiv, ntsuag kwv ntsuag tij, ntsuag teb ntsuag chaw, ua ntsuag hov ntawm nkawm nam txiv, los yog ua ntsuag lug ntawm txuj kev hlub ntawm ib khub hluas nkauj hluas nraug. Yav nuav mus rau tod yog yuav has txug xyoo 1976, yog xyoo kws tsoom fwv Amelikas tau qheb lub qhov rooj rau peb tsoom Moob kws tau paab Amelikas nais laus Xoom Kham Vietnam, kws peb ua hauj lwm rau CIA nyob teb chaws Los Tsuas, tuaj nyob rau lub teb chaws ntawm no. Peb tsev tuaj neeg tuaj txug lub teb chaws no yog xyoo 1976 lub 2 hlis ntuj. Lub caij hov ntawd tseem yog lub winter, tseem nov nov kawg li. Ncu ntsoov has tas thaum peb ya nyob hoom tuaj yuav tsaws huv lub tshav nyob hoom es pum tej laj teb tej ntawd dlawb paug, yus xav has tas ua cas teb chaws no cov aav dlawb, tsis muaj cov aav dlub li kws yus teb chaws. Tab sis feem ntau twb yog snow xwb yus twb tsis paub. Es peb tuaj txug rau lub teb chaws ntawm no ces puab coj peb tuaj nyob rau hov ntawm thaj tsam kws Martin Luther King Center, lub qhov chaw kws cov tuab neeg txom txom nyem nyob. Es peb tuaj a xais nrug khej dlub nyob ua ke. Vaaj tsev nphob xuav hab kws tej tog vaaj tog tsev los swm quas nab li kws peb teb peb chaws hab. Tab sis yog koj tawm rau sab nrau ces lub teb chaws yog lub teb chaws vam meej hab teb chaws luj hab ib lub teb chaws dlaav kws yus tsis tau kheev nyob dlua. Es tuaj txug lub teb chaws no zoo zoo npaum li no los ua cas yus lub sab pheej nyob tsis tus, pheej xav txug thaum yus tseem nyob Los Tsuas teb Thaib teb hab yus nyob yus lub teb lub chaw, yus tej kwv tej tij kws poob qaab rau sab tim Thaib teb tim teb chaws Nplog, lawv yus lub sab nyob tsis tus, nyob quaj quas dhi. Peb mus kaav kab kaav khw tej thaum peb kuj pum tej tus plaub hau dlub tuaj ncig taj laj ua si. Yus xav tas tej zag tus ntawd ntshe yog Moob. Yus mus kuas ti nkaus saib ua cas puab yog Kaus Lim hab yog Suav xwb. Tu sab kawg li. Peb muaj lub caij ntawd peb yeej muaj tuab neeg Moob tuaj coob lawm hab tab sis peb xu ib no ces puab muab pov ib leeg rau ib lub lav, ib leeg rau ib lub lav, ib leeg rau ib lub moos ces tsis pum nyob ua ke ces peb yeej tsis tau sib ntsib li. Peb nyob tau ib xyoos nkaus ces peb yeej nyob qhuav sab qhuav qhuav li ces tseem tsis yog tas li ntawd hab xwb. Peb nyob tau plaub lub hlis xwb ces tsoom hwv kws laj mej pej xeem Amelikas tau kwv pab ib pab thuab, tsis has huv vib thab nyub huv tom tej kev los yog TV, puab tsis kam txais tuab neeg tuaj rau teb chaws, tuaj rau lub lav no ntxiv lawm. Vim has tas peb yog cov tuab neeg kws noj dlev noj miv, tseem puab Peb tuaj muab peb cov puab cov dliav cov miv noj taag lawm no ces puab paj thuab. Hab tsis taag li hov ntawd puab tsis paub has tas Moob yog dlaab tsi, hab Moob yog leej twg, hab Moob lub teb chaws nyob hov twg, puab tsis paub li ntawd. Puab has tas peb yog Nyab Laj, puab has li ntawd xwb. Ces lub caij ntawd peb kuj muaj cov tub txawj ntxhais ntse, cov kws yeej txawj has lus Amelikas tus yees yeej muaj ob peb leeg hab. Ces peb tij laug txhad li moog has rau Amelikas tas peb tsis yog Nyab Laj hab peb tsis yog Suav, peb yog Moob. Peb yog ib co Moob kws tsis muaj ib lub teb chaws hov twg tab sis peb yog nyob Nplog teb, peb tuaj Nplog teb tuaj. Peb yog ib co Moob kws thaum ua hauj lwm xais lab rau Amelikas CIA, es paab Amelikas moog tso, moog cawm Amelikas cov tub tsaav dlaav hlau hab cov thab ham kws Nyab Laj ntes tau mus rau txim rau Nyab Laj teb. Peb yog cov zoo li ntawd. Peb ua kaam rau Amelikas txug nub nua lub teb chaws Nplog taw, Amelikas txhaj tog peb tuaj nyob teb chaws no. Lub caij ntawd ces Amelikas txhaj paub peb zoo zog. Ces laam caj li hov ces Amelikas li mam ho rov qaab laav txais dlua phab nyob tuaj ntxiv. Ces lub caij hov kuv ncu cov ua tij puab has tas yog peb leej twg muaj 20 xyoo lawm los yog 18 xyoo lawm no ces kuas peb yuav tsum xees hab laav 28 ua phab nyob. Peb xees npe xwb es international status li mam take care nrhav tsev rau puab nyob hab take care puab. Ces puab yeej has li, kuv ncu ntsoov tas kuv tau xees 28 ua phab nyob tuaj rau teb chaws Amelikas no ntawm peb lub laav no ntag. Tab sis tsis nco qab seb puab yog leej twg lawm. Ces twb ntev qhuav loo lub sij hawm dhau mus zuj zus txug xyoo 1977. Txug xyoo hov ces cov kwv tij Moob kws tuaj nyob txawv lav, txawv khueem hab txawv city, puab tsiv coob zuj zus nrug peb nyob rau ntawm peb lub nroog hov ntawm no. Cov kws tuaj Thaib teb tuaj los puab yeej tuaj coob zuj zus rau ntawm lub lav hov ntawm no. Ces peb yeej muaj Moob coob li kws peb plaub caug yim lawm lub caij ntawd, xyoo 77 ntawd. Ces xyoo ntawd kuv yeej ncu has tas peb muaj noj peb caug, peb yeej muaj noj peb caug hab ua xyoo tshab. Tab sis peb tsis paub has tas peb tsis muaj qhab nab ntoo ntris hab dlaab tsi li, peb tsuas muaj ib leeg ob peb, ib nyuag paab kws muaj kis taj xwb twb tsis muaj koos. Mus noj peb caug ces peb hu nkauj lawb dlaab xwb, rau qhov hab hu ntuj no hab nkauj Moob siab dub ua dlog ua dlig li ntawd. Tab sis laam caj li hov ntawd tom qaab no Moob kuj tuaj coob zuj zus, hab tuaj coob zuj zus rau, tuaj tsis tu li lawm, txij xyoo 77 ntawd. Ces lug mus poob kag rau xyoo 1978 ces Moob tuaj coob heev lauj, tuaj coob tsawv lawm ces ua caag peb mus ncaws pob cas kuv ho pum ib tug quas puj Moob zoo nkauj hab ntxim sab tsawv, twb tuaj saib peb ncaws pob. Ces kuv txawm mus nrug nws tham ob peb lus ces wb txawm mus nyob tom lub rooj ces wb tham ib nyuag chim, sib nug npe introduction npe taag ces sib qha npe taag, hab kws qha number telephone taag, ces nws paub tas kuv tsis muaj quas puj hab nws tsis muaj quas yawg. Wb paub li ntawd lawm, ces nws txawm has rau kuv tas yog kuv kam no ces kuv nrug nws mus pem tsev mus saib puab ib plag rau qhov puab nyiam lug nrog qaab teb lug puab tsis muaj tsheb li, hab kws tab laj nyob hov dleb hab puab tsis mus yuav zaub yuav mov nyuaj nyuaj li, kuv mus saib puab no ces kuv nrug nws mus pem tsev mus nrug puab nyob ib nyuag chim. Ces thaum mus txug pem tsev lawm ces kuv pheej xav has tas kuv twb nyiam nws hab ces cia kuv sim nug seb nws puas tau, nws muaj pes tsawg xyoo lawm yog seb nws puas kam tham kuv no ces kuv txhaj nug nws tau ua, kuv xav nrug koj nug koj ib lus puas tau? Nws teb kuv luag luag nws tas, tau kawg, yuav nug dab tsi los cia li nug xwb. Kuv nug nws tau ua koj muaj pes tsawg xyoo? Nws tas nws muaj 24 xyoo lawm. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub sab kuv xav tas ua cas 24 xyoo lawm, kuv xav li ntawd. Tab sis nws tas kuv laus laus lawm tub, kuv tseem laus tshaj koj, kuv twb 24 xyoo lawm. Kuv tas 24 xyoo lawm tseem hluas mas tseem tab tom zoo ib tug nam tsev mas. Ces peb suav dlawg luag luag ces nrug nws puab nyob ib nyuag chim ces kuv rov qab lug tsev. Tsis ntev ntawd xwb ces tau ob hnub tom qab ho ces nws txawm hu telephone rau kuv tas puab mus yuav zaub hab yuav mus shopping tab laj, puab tsis muaj tsheb mus hab cov nug los puab tsis khoom, puab mus ua num tag lawm yog kuv khoom kom kuv mus thauj puab mus tab laj no ces tab tom yog luag hu ces mus pab puab coj puab mus tab laj mus yuav khoom ces kuv txhaj tuaj thauj nws hab nws nam hab nws txiv hab puab peb mus ncig tab laj mus yuav zaub hab mus yuav khoom. Ces txij li hov ntawd lug ces leeb kawg lawm ces pheej naj nub mus pab puab thauj puab mus rau ub thauj mus rau nuav, rau qhov lub caij ntawd ces cov tub hluas kws nyob ntawm peb zos no ces kuv tuaj li ntxhais li muaj tsheb xwb, tsis tau muaj twg muaj tsheb li. Ces thauj puab mus mus lug lug ces tau ntau lub hlis, ntau hnub ntau lub hlis lawm ces txawm poob rau txuj kev hlub lauj, ces wb txawm sib nyiam. Ces wb txawm poob rau txuj kev hlub ces tsis yog txuj kev hlub ua nkauj ua nraug xwb, txawm lug mus sib yuav ua ib khub nam txiv kws wb sib sib hlub. Lub caij wb sib yuav tau hov ntawd wb lub neej wb yeej sib sib hlub. Ces wb yeej cia niam tais yawm txiv puab nrug wb nyob pab zuv me nyuam hab kws li ua li nuav ces wb lug nyob ua ke ces nws lug yug tau li rau tus me nyuam, peb tug tub peb tug ntxhais. Ces wb txhaj xav has tas twb tau li hov ntawd lawm ces twb txaus ces tsum no ces wb tsis pub muaj me nyuam ces lub caij ntawd txuj dlej num los zoo nkaus li kws nce zuj zus ces puab muab lub caij kws xyoo 90 hov ntawd tawm mus ces puab pheej muab cov npaum li xav xa mus rau overseas. Ces puab muab peb lub npaum li xav ib nrab xa mus ua nyob rau overseas ces puab txawm xaiv kuas kuv mus ua hauj lwm nyob rau overseas, mus nyob tau peb xyoo Malaysia, peb xyoo Singapore, hab mus nyob tau peb xyoo Thaib teb. Ces kuv hais coj kuv quas puj wb mus nyob hab ua num li hov ntawd overseas tau npaum li hov ntawd xyoo. Ces wb ho rov qab lug ntawm nuav ces yog tsuas yog lub nyuag headquarter nyob hov nuav xwb ces wb ho rov qab lug ua num nyob hov nuav. Lug ua num nyob hov nuav ces lug txug hov nuav ces ho muaj mob lauj, ho muaj mob ces kuv ncu muaj ib zag kuv mus mob tsib no ces puab coj kuv mus phais tsib lug ces puab ua cov kua tsib paim rau kuv lub plab ces kuv mus pw hoo maum ntev ntev ces kuv mam ua nws tsaug kawg li kws nws tuaj zuv kuv tau ib lub hli nkaus tim hoo maum. Nws tuaj zuv kuv tau ib lub hli nkaus tim hoo maum, lub caij no mas kuv pw hoo maum tau ib lub hli nkaus. Ces thaum kuv tawm hoo maum lug ces kuv zoo li tshuav cov pob txhaa lawm xwb, tsis tshuav zoo nkaus li kws cov tawv qhwv pob txhaa lawm xwb ces pheej thaum tawm hoo maum lug ces pheej tseem pheej mus ntsib doctor hab. Ces kuv ntshai ntshai tsam nws txaj muag nrug kuv ua ke ces nws tsaav tsheb mus txug hov ntawm hoo maum ces kuv tas, koj muab tsheb nres nram qhov rooj es kuv moog kuv rau hoo maum es koj txhob tawm tsam puab pum, ces puab tas koj yog kuv tus quas puj no ces koj txhob txaj muag. Ntawd, kuv yeej tsis xaav li ntawd lawm. Kuv tso koj mus koj tsam ntsis tias koj nlo ces koj qaug tias haj yam sab ne. Kuv yeej tsis xav txog qhov ntawd lawm, kuv hlub koj mas nyiam zoo li tus puam coob khem los kuv yeej tseem hlub ho, zoo li tuab neeg los kuv yeej hlub, zoo li dab tsi los kuv yeej hlub li os. Tej qhov tias kuv tsis xav no nws hlub yus theem qhab ntawd. Kuv yeej ua nws tsaug kawg li li. Ces tus mob ho ntawd zoo ces wb ho rov qab mus ua hauj lwm nyob rau Thammarat, Thaib teb tau rau lub hlis. Ces wb ho rov qab lug tsev lauj, wb rov qab lug tsev ces xyoo 2005 ho ntawd, xyoo 2005 ho ntawd ces kuv muab thim rov qab me ntsis ces xyoo kawg 2000 ces wb mus ua hauj lwm nyob Koom Thej ces nws mob mob plab, nws mob mob plab ces mus khu hoo mov tus los tsis zoo li lauj. Wb thaum kws nws mob plab no wb rov qab los khu nyob teb chaws Amelikas no los tsis zoo ces wb ho rov qab mus Thaib teb, mus txug Thaib teb ces mus txug tom qhov tsua ces mus nrhav tshuaj Moob khu no ces has tas ib nram puab Moob txawj mos plab no ces coj mus ces xyov tseem raug tus puab Moob hov dlaag hab. Ces taab tom mus txug ncua tod ces quas puj mob heev heev, mob nws lub plab mob heev heev ces hu tus puj Moob hov tuaj mos, tus puj Moob hov tuaj tuav nkaus xwb ces lub plab zoo hlo li lawm. Ces Moob txawm yuav 150 no ces kuv tau, twb tsis tau mus pauv nyiaj, kuv tshuav ob daim nyiaj 200 xwb. Kuv muab 200 rau koj, thov koj tuaj mos nws plab ne kws plaub tsib hnub ntxiv kom nws lub plab zoo tu qab. Ces tseem poob 200 rau puj Moob hab, puj Moob tuaj mus mos tas ces thaum kws tseem nyob tim Thaib teb ces zoo, thiab thaum rov qab los txug tsev ces nws mob nws li qub, yeej tsis zoo ces wb thov Vaajtswv rau ces kuv xwb puab tuaj thov Vaajtswv ob peb zag rau ces nov qab has ces zoo lawm. Nov qab has ces zoo lawm. Ces xyov nws zoo thaum twg tsis nco qab li lauj. Ces lub thaum kws nws mob nws lub plab no mas wb txom nyem kawg li rau qhov nws mob nruab hnub hmo ntuj ces thaum tsis mob ces tsis mob li, mob ces ntuav hab kws, ntuav hab thoj plab hab nrug ces tus tub si ces yeej mob li kws 10 hnub los tej ntawd mas txhaj li rov qab zoo, ua dlaab tsi rau tsis zoo li, noj tshuaj loog rau xwb mas txhaj zoo. Ces yeej txom nyem kawg li. Ces lub sij hawm dhau los mus txug rau xyoo 2005 ces ho mus kuaj hoo maum ces puab ho pum has tas kuv ho muaj kab mob lawm hab rau qhov lub caij na yog yus laus zuj zus lawm ces tej kab mob ntawd ces nrhav yus zuj zus hab, kab mob mas nyiam nrhav cov kws muaj noob nyoog ntau xwb. Ces yog yus tus noob nyoog luj zuj zus ces kab mob nrhav yus tub zuj zus. Ces mus kuaj hoo maum ces doctor tas, kuv lub plawv mas tsis zoo lawm, mas yuav tau open heart surgery no mas yog yuav tau phais hlo, thau lub plawv lug khu, muab lub plawv khu mas txhaj tau, tsis ua li ntawd mas yuav tuag. Cas pes tau khu kuv lub plawv xyoo 2005 hov. Ces xyoo hov ntawd los kuv yeej mob kawg li, yeej ntxaug kawg li los nws muab nws lub sab hlo hlub yus, nws coj yus mus khu plawv, coj yus mus tsis tau los nws tuav yus tes ho hlub yus rau ub rau no. Ces nws yeej hlub yus kawg li li. Wb mus khu plawv tas lug lug txug tsev ces twb tsis tau tau puv hli, tseem yog ib nyuag li lug txug tsev li 16 los 17 hnub xwb ces kuv tus quas puj mas nws nyiam nyiam nuv ntses ces nws txawm has tas, tej zag yuav coj kuv mus nuv ntses no, tej zag kuv tus mob ntawd yuav zoo me ntsis. Ces nws thauj kuv wb mus nuv ntses pem Noj Dakota. Yog mus nuv ntses pem tas ces tej zag kuv zoo lawm. Nws muab kuv thauj wb mus, peb mus nuv ntses pem Noj. Mus txug pem yus twb sawv tsis tau nuv ntses li, nws nqa lub rooj rau yus nyob hov ntawm ntug dlej. Nws pov npev rau tod nqa tus nuv ntses rau yus tuav, ntses tum yus chua twb chua tsis tau. Chua tau mas mas nqus lug ces nws lug dlawv ntses, es nws ua lub sab ntuj ntev ces ua li hov ntawd rau yus, cov kuaj kws kuv lub cun kuaj kws kuv lub plawv rov qab feel normal li qub. Ces thaum ntawd ces wb ho, wb mas wb nyiam nyiam mus nuv ntses hab tua nas ncuav hab tua mos lwj li. Ces yog yuav mus tua mos lwj hab mus tua nas ncuav los nws yeej tiag tej mos txwv tej phom, tej nuv ntses tej kua puv rau huv lauv tej yam khoom kws necessary yuav mus ua rau kuas yus tsis txhob no lauj. Pem tej hav zoov nws yeej npaj taag, tej zaub tej mov nws yeej npaj taag ces yus tsaav tsheb moog xwb. Nws yeej yog ib tug nam tsev kws zoo kawg li hab txawj hlub yus kawg li li. Wb yeej mus ua li hov tau ntau lub hlis ntau lub xyoo. Ces mus mus li hov ces nws lub noob nyoog laus zuj zus hab tas ces txawm nrhav tau ib tug kab mob hov ntawm nws hab lawm. Ces mus kuaj doctor ces doctor txawm has tas nws muaj ob tug kab mob. Ib tug kab mob mas nws ob lub raum tsis muaj zus pes tsawg lawm. Tus kab mob thib ob mas yog nws mob ib qho nyuag cancer rau hov twg ntawm nws lub cev lawm, cov ntshav mas sau li ntawd. No ces wb tsis tab ncwj, wb tsis muaj lub sab yuav mus ua dlej ua num li lauj. Ces tsuas yog nrhav khu tas zaj tas zog rau ub rau no. Ces kuv has rau nws tas thov txim ntawm Vaajtswv hab kuv, tab sis nyob Nyab Laj teb mas puab yeej muaj qhov ntawd. Ces kuv has rau nws tas nyuaj ces ca kuv rhu 50 phaav, kuv coj koj wb mus Nyab Laj teb, wb mus yuav ob lub raum rau koj, rau qhov nyob Nyab Laj teb mas yog puab kuaj yog tus twg ob lub raum thwj koj li no ces puab muaj muag raum, muab cov nam tuab neeg rau txim hov ntawd phais raum muag rau yus ces yeej tau raum hab. Yog tas nyob teb chaws no yus sau ntawv lees khiu yuav raum dlawb xwb ces yuav ntev mam tau. Wb mus Nyab Laj teb wb mus yuav raum rau koj no ces nws tas tub tsis yog mob raum xwb, mob cancer hab ces koj khu tau ib qho los tshuav ib qho, tsis moog. Ces nws tsis kam moog. Ces nws ob tug kab mob ntawd muab nws tsim tau li tsis ntev na, yeej tsis ntev, yeej yog li kws peb lub hlis los li caag xwb ces zoo nkaus li kws twb yuav tshaaj peb lub hlis zog hab. Kuv coj mus xam, thaum coj mus khu tau ib lub hlis nkaus, ces puab muab coj mus hlawv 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 ces lawv txug hnub xu thaib ces ntshe cov tshuaj khu cancer ntawd muaj zuj zog ces ua rau nws ob lub raum tuag. Ua rau nws ob lub raum tuag ces nws txhaj le mob heev lauj, rov qaab mob heev ces wb ob txiv tub txhaj le muab nws thauj mus rov qaab mus hoos maum. Thauj mus txug hoos maum ces zaum ntawd ces yeej mus tas tsis lug tsev no. Zaum ces mus ces nws yeej paub has tas ntshe ua li cas los nws yeej yuav xiam. Ces mus ces nws yeej tuav quas rawv kuv tes ces yeej has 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 muab lub ntxu zoo lub lub phem, nws yeej has taag, wb yeej sib tham taag rau ob hnub hov li, yeej tham ib puas tsaav yaam, thaum pib rua thaum xaus, tham tham ib ntsis ces quaj, tham tham ib ntsis ces ho luag, tham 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 tau ob hnub ob mos, ces txug hnub thib peb ces heev heev lawm lauj. Heev tsawv ces tham tsis tshua tau lawm. Tham tsis tshua tau ces nws lub plawv, thaum kws ntawd kuv tuab leej nrug nws nyob xwb, ces yuav kaj ntug ces nws lub plawv nres. Wb tham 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 ces nws has tas mob mob kuv hauv sab, mob mob kuv hauv sab, koj plhws kuv lub hauv sab ua li kws plhws li kws hlub hlub, es koj hlub kuv lub hauv sab rau saib puas zoo. Ces kuv ob peb plhws rau ces nws lub plawv nres kag. Ces nws plawv nres kag ces nws ntxeev hlo saab tod ces kuv hu cov nom nab maum lug ces cov nom nab maum lug muab nws khu khu puab lug muab lub nom machine tshuab tshuab ces ob lub plawv rov qaab, lub plawv rov qaab caj tuaj ces nws rov qaab has tau lug. Txhos nws rov qab has tau lus tuaj lawm ces doctor txhaj nug peb has tas txawm khu tau los nws yeej yuav txom nyem, ho txawm khu tsis tau nyob ntawm nws, nws tseem has tau lus li hov, txawm khu tau los nws yeej nyob li hov, tab sis ib hnub yuav tau lim ib zag ntshaav, ib hnub yuav tau lim ib zag ntshaav li, seb nws yeem nyob los nws yeem tuag no ces nws has rau doctor has tas nws tsis yeem nyob, nws yeem tuag rau qhov yog li hov ces nws txom nyem no ces peb txhaj li coj cov xeeb ntxwv hab cov me nyuam tuaj rau nws plhws taub hau tag ces nws nrug peb nyob tau 6 xuab moos ces nws ncaim peb lawm. Nws txawm ncaim peb lawm los nws yeej ncu quas ntsoov li, nws yeej ncu quas ntsoov. Nws yeej tua ncu quas ntsoov kws saib ntsoov suav dlawg tuag li. Es lub caij kws nws xiam hov ntawd lawm los cov me nyuam puab suav dlawg puav leej nyias muaj nyias hauj lwm luj luj, ces thaum kws nws mob hov los puab yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj nrog wb tsev no. Thaum kws nws xiam lawm los lub tsev luj luj ces puab ua num hab ces puab tsis khoom tuaj ces nws tuag los kuv tuab neeg xwb kuv yeej nyob nram tsev no, txawm ua ntawd los yus yog ib tug tuab neeg kws ntseeg Vajtswv ces yus yeej tsis ntshai li. Koj yuav muaj ib hnub lus tsaus ntuj nti los koj lus qhib qhov rooj no, koj qhib qhov rooj koj lus pw koj. Yog tab sis qhov tseem ceeb tag ces yog quas puj tuag lawm ces yus tsis txawj ua mov noj ces yus sawv lus dlaa dlej ntxuav muag tag ces mov noj tom me daj no xwb. Ces kuv yeej tsis tau mov noj tau li 60 hnub los ua cas dlaa ces yeej noj hamburger hab mus yuav cov no zaub salad tso huv laus yuav noj huv ces lus pw xwb. Yeej ua li ntawd tau ntev kawg li. Los tas tsis muaj quas puj los yeej ok, yeej nyob tau tab sis mas no, it is not right. Yog koj tsis muaj koj tus quas puj mas koj ntxhuv sab kawg li. Zoo nkaus li kws lub ntuj yuav dlaim aav ho dlaim aav yog lub ntuj na, mas yuav tsum yog yus keej keej ua noj ua haus, tab sis yus yeej ib txwm, kuv yuav tau kuv tus quas puj ua ntawd lug kuv yeej tsis tau ntxhua ib zag khaub dlua li. Kuv yeej tsis tau yuav ua ib pluas noj hov twg li, txawm muaj noj muaj haus luj npaum li cas los kuas cov kwv tij hab cov kwv, cov quas puj tuaj paab quas puj ua xwb. Kuv tus no kuv yeej tsis tau, kuv twb tsis paub ua mov, lub no qhov cub fais fab kuv twb tsis paub ua. Yog quas puj tuag yog kuv txom nyem lauj, txom nyem ces koj yuav moog hov twg los tsis tau luag moog lawm. Koj yuav hnav ib dlaim zoo los tsis tau luag hnav, koj ho yuav hnav cev khaub hlab los tsis tau luag hnav, rau qhov koj hnav cev zoo los luag tas, yog ntawd thaum twb tsim txaj hab cov no quas puj tuag tas nyem tsaab zam quas ntxa, seb puas tau tus tshab ne. Nyaj luag tsis has tab sis yus xav, ua koj hnav cev no khaub hlab quas nyob los luag tas, ua no quas puj tuag tas thab muaj leej twg ntxiv ntxhua hnav no khaub hlab quas nyob li. Ces yus tsis pum qab yuav mus hnav cev zoo li cas, ces nyob twj ywm huv tsev koj tsis pum qab yuav mus hov twg rau qhov yog yus khub nam txiv, yog yus khaws moog koj moog koj kuv moog kuv no ces yus moog tau hab. Tab sis mas moog tab laj yuav zaub xwb los ob leeg, yuav moog hov twg los yog ob leeg, yuav moog tshwm hov twg los yog ob leeg no ces nyob nyob koj cia li mus tshwm npiv ntawm luag qhov rooj tsam luag tas, ua no no ntshe tuaj zus mov noj pob. Ces kuv yeej tsis moog hov twg li, cov quaj kws thaum tus quas puj lug tham, thaum no mas peb nyob hov no mas nam tuab neeg tuag coob coob ces koj nyob lees khiu rau huv tsev pam tuag ces yeej ntev ntev, twb yog ib lub hlis mas tau rhu nws lug tham ces thaum kws rhu nws lug tham no ntawd mo ntawd yog mo vas xaum ces mus muab nws rhu lug tham tag ces peb cov txiv tub peb muab nws luab rov qab mus tso tom hoob txag ces kuv tuab leeg kuv lug tsev hab xwb. Ib ke lug tsev ib ke thov Vaajtswv, ib ke lug tsev ib ke thov Vaajtswv zoo nkaus li kws koj tsaav tsheb lug tsev mas pheej zoo nkaus li kws ua paav xyuj xyuav tom yus qaab ho pheej zoo nkaus li kws ib tug nyob rawv ho ntawm ib sab thaum nws nyob Lub rooj hav ntawd pheej zoo nkaus li kws nti khuj khuav hov tab sis mas yus tig saib thab nom puv lawm ces yus thov thov Vajtswv lug txug tsev. Hmo hov ntawd lug txug ncua ntawm tsev ntawm qhov rooj kuv nqes tsheb lug ces ntawm peb qhov rooj mas muaj ib txhib nom pob zeb ua ntej kws yuav nqa rau lub qhov rooj. Ces txug ncua hov ces ua cas ntuj teeb cig plaws ces pum ob pom npias txag txag nyob hov, zoo nkaus li nyias thau kag huv tub yeej lug tso plhuav hov. Ces xav xav, kuv xav tas yeej tsis muaj ib tug Hmoob twg nqa npias tuaj tso no ib zog li. Hab peb lub tsev mas yeej nyob nrug dleb hov ntawm Meskas, ces yeej tsis muaj ib yim Meskas nyob ze peb hov no, tsis muaj ib yim Hmoob nyob ze peb li. Ces kuv yeej xav tas yeej tsis muaj tus twg, yeej yog kuv tus quas puj nqa tso ntawm no los ntshe kuv mus khwv khwv ib hnub kuv nqhis dlej no nqa tso no rau kuv haus xwb. Muab haus kag no twb tsis tau tho li ces haus kag. Kuv muab ob poom npias ntawd tho haus, muab ob poom npias ntawd tho haus ces kuv muab haus tag ces kuv xav, yog kuv txawm xav tas, kuv xav crazy, yog kuv txawm xav tas, tsam kuv haus tag ob poom npias no, kuv qheb qhov rooj no ces pheeb quas zig ntawd luag ntxhi, kuv quas puj mas nquag nquag luag lawm. Yog pum dleev mas nws yeej luag ntxhi rau koj twb luag los no. Ces tsam ntsis kuv qheb rau qhov rooj mas nws pheeb quas zig no tas, ces koj luag li no ne, koj twb luag los no, kuv ua cas no. Tab sis mas kuv thov mas tsis tas, tej zaum ob poom npias ntawd txawm yog Ntxwj Nyoog nqa los rau kuv haus los kuv Ntxwj Nyoog tsis txhob lug zis kuv los yog kuv quas puj luag los tsis txhob ua li ntawd. Es kuv Vajtswv nrug nraim kuv no ces kuv qheb qhov rooj ces kuv nkag rau kuv pum kev quas lug thab nom pum dab tsi li. Ces kuv mus taag dlej taag kuv pw, ces thaum kws muab nws ua kev cai tag, twb muab nws coj mus sam sab tau li kws ob peb hnub lawm, ces kuv pw ces kuv txawm, kuv pw ces kuv pheej hnov ua luj loog yeej tsaug zus, tsis tau tsaug zus hab, kuv thaum kws ntawd ces yeej zoo nkaus li kws muab yus ua looj hlas ces pheej muab yus thawb txav rau tom ntej, nws yuav pw ntawm rooj txag no no mas. Pheej muab yus thawb kuv kag thawb kuv kag tod ces nws lug pw kag ntawm yus rooj txag. Pheej ua li ntawd ntau zag li ces nws yeej ncu yus kawg li, nws yeej ncu yus kawg li. Yog has tas kws muaj ib hnub na ces yog Thanksgiving Day no, yog Thanksgiving Day xyoo 2014 ntawd, ces coj me nyuam mus noj Thanksgiving tag ces puab hu ces kuv thaj mus. Ces hmo hov ntawd kuv pw tag kis kuv sawv ces ua cas muaj ib yav no xav ve nyob hov ntawm rooj txag thaum ntawd 8 moo xwb, 8 moo sawv ntxuv xwb, xav ve twb tsis tau tau.